Tír an agsúil fadaí éire, mas rair chun spéir atá go tarthe. Ón rairc sin nach do rún a bhaine leis an tíorgrach, an altareacht, den ar stair, agus len ar bhaí mar ghuine bhealach uair. Cuine agus mitasolaíocht an náisiún, granta sa tíorgrach féin. Áit an a rúnda a raibholalas a going in a déobh, a bheith ceála going as an nua. Tíorgrach do chreite atá a muireann an chláir. Lán do rún is spreag filíocht agus mitasolaíocht na héireann, gan trácht a bheith mar inspiráid leistíir den epic fantasíochta is mó in nuala tríocht an bhéarla. Áit díomhar, ní mar a hialtar a bhítar a muireann an chláir. Sa bhliain 2012, léirigh Íomhána ón éir de chud Google Earth, mant an a bhór ar chós de hóig an chláir, idir dúlan agus Ballyrian. Rian cosise all mhór bególat as dain fantasíochta aigen. Á féiseach, cabhis, siars na 1950 agus é mar scrúdathóir seachtrach an Ollscoil na Gaillimhe. Bevinnig a thug an scríbhneoir Sassanach J.R.R. Tolkien cuairt ar bhuireann an chláir. Chuig an méid a chonaic sé ann a bhaim ar an gcuirsíosaí anach sé ar an tíorgrach sa leabhar mór leis The Lord of the Rings. Ach ní ó ghabhann fantasíochta é an rian ollmhór cosise seo. Ní fág féad ara é, ach dolan. Log a áachtar nuair a sceithen plóisina éal cluiche faoi halamh. Táthart ar mhíle go leith fuair a míocht an tórt seo, fud fad bhuireann an chláir, go leoracha a héan siar na milliún bliain. Ach tá sé có hepiciúil céanna is atá Middle-earth an scríbhneoire. Siar ó chathair saibhín a gúnda chiaí, tá cnoc ar a bhfuil fallaí bratha drimneacha chaisil chathair gheall. Begórat gur chosint mhíleata a bhí ann ach ní a bheith, ba é rún chathair gheall ná an taisce a bhí ann. I lár an chiorcail, tá bunsrá a bhaintrá le fuiricnimh i gcrá chur ceogach. Meastar gur sa 7 híis a tógadh é, ach ní fis céthóg an chathair gheall. Mas fear na finscéalta bhí lámhaigh na tótha dédanan ann, cinenne os nádúrtha. Caisil nó cró bhí sa chathair gheall. Belóchmhar an ná óir í an bhó, agus bevinnig roig chreithe ar lorg alaigh á tuairte clannacha naidecha ar a chéile. Fort Knox na tréimhse úd a bethe. Ní gach fiochantar na fallaí seo chun smaoineh faoi ró ar róthar a dhéanamh. An tnaim, sráid bhaile beag ar lehanna síomhráithaigh, agus é suite go hálainn mar chud de mhórchóirt chiaí. Níl éon ní le Celtacha bególat, ach tá rúnacha do do thuailse a bhain. Sa bhliain 80 bhí a ghnóáirithe James Melville, bácéir agus tarneoir, san áit bhfuil an bhéalann The Blue Bull inniuh. Héach a bhac William go stáisiún trénach chialarna ór sa tachtain, le capelín is cart, chun sa láthirtí a thuairt a bhaile leis. Lámháin agus é fós na déaga, bhórdáil sé tréin a gialarna, agus as go brach leis lena aislinge iarú. I London dó, bhí sé fostathe ar feadh tamil mar bhácéir, sul ar ghlachad leis a bólíní na cathrach, agus níor bhada gur chreig sé féin mar bhleachtar a éfachtach.
Faoin mbliain 93 bhí sé na cheannasaí ar theireabhís rúnda na Breataine. An léifí MI5 agus MI6 arthe gan na haimsire. Tréimh se chain séireach a ba. Chun é féin na cheilte ar gáin na fri áisnéise agus na spíoireachta, thug Melville an cód anam M ar féin. Agus bheadh sé gan anam go dtí an lá nómh, marach gur bhfuil an scríbhneoir Ian Fleming leis nuair a bhí seisean chomh ag obair den teireabhís rúnda. Cailleadh sa bhliain 98. Ach chuinófaí ar an lead úd an tnaoin 53 bliain ina dhé sin. Nuair ag buafaí cód anam a bhí fréamhathe géirí is séithir fiction spíoireachta Casino Royale. An chéad uorscéal James Bond. Tréis 600 bliain tá spirit fós an seo ó éire ghaeilge na meánaoise. An chúis ar bhaireann spirit sin ná an ceangal atá ag an dún le hathbheoch an litera. Muintirí ain a thóg an túrthach daingnithe seo dún góire ar imime chuan na Gaillimhe sa bhliain 55. Agus é animnithe an amós dá sínse riaga, rí chonacht. Sa bhliain 1924 agus seileh ag tailige agsúla ar an dún a gahabh na Géalta, cheannig an máin lia agus fille cáilúil Oliver St. John Gogarty é, agus dhéon roinnt a siúcháinear. Is an seo a chruinníoch Gogarty le chéile chud de bhór údar na linne, ina measc William Butler Yeats, a fátrún son an bantír na Gregory, George Bernard Shaw, Edward Martin, agus John Millington Synge. Ba dhheachar suíomh ní be iúnaí a haulú dá górás sa chlap tholas Celtach, agus le tríocht na héireann is tradiisiún na márd faoi chabaidile chu. Go dtí an lá nuamh, bratar an áil Shaw, Synge is Yeats an seo, an intleacht agus a baisin cruthaach mar bhacala ó allaí gaialacha an tam-dúna seo. Ros Cahill ar an taobh ó thuaig de chathair na Gaillimhe. Is ann atá Gardín Bhríde, Múséum Fin Éir, agus beag nach le kiloméadar cearnach de bhón éir is de chuilearnach cúchas a chartar. Tá nasca géile sin dán ársa, gléas ó líochta a héan siar na cianta caribricha. Well, Brigid's Garden really is all about connecting people with nature. But what makes Brigid's Garden different, I suppose, is we have the 4 gardens based on the old Celtic festivals. Samhain, Halloween, that great turning point of the Celtic year, where the old year dies and the new one is born slowly in the dark. And then we go through winter and we arrive at Imbolc, Brigid's Day, and the start of spring. Then we go again to Bealtaine, May Day, and then to Lunasa for harvest and autumn. So it's a beautiful cycle. It's the cycle of the year, and it's also the cycle of life. In Irish mythology, in all the beautiful heritage traditions that we have, of course, Bridget was Saint Bridget, and before Christianity came to Ireland, she was the goddess Bridget. And Bridget, whether saint or goddess, is the renewer of life. She's the bringer of life in the spring. So how could a natural garden be anything other than Brigid's Garden? The calendar sundial is really rather special because most sundials just have one clock and they tell you the time. The calendar sundial has a clock for each month, so you can estimate the date. And what it really is about, it's a celebration of the sun and the summer solstice. And if you go back to the really ancient people of Ireland who built Newgrange and Loch Crew and all these stunning monuments that we have, many of them were orientated to the sun, the equinoxes and the solstices. So this is our little homage, if you like, to the sun. If we do nothing else at Brigid's Garden, if we help people just fall in love with nature again and help promote it, then we're doing a good job.
Tá bród agus buan seasavacht a buint le galvig ó bunéag an chathair 900 bliain ó hin. Conas a dairig le chathair na drabh an fód a hasamh in ag cogaid, in ag na plá agus in ag na sclávíochta. Ceire heilig déag de cheannathe rachmasacha a bhí a gceannas an gcathair a gaithfh na géata. Calafort trádála bríomhar a bhí san áid agus antácht a buint le sa bhean is. Aglas choláisteach san na clás. Tumanta go han na clás Myra, naamh fátrún na marnéalach. Is an seo a tháinig Christór Columbus chun éire a dhéanamh sa bhliain 1477, sular thug sé faoin aistear cáiliúil go dtí an Tileán uair. Le hamacht aimsire, dhéanamh go leor eile an taistear céanna in aige dalla. Amach sa 16 le líon ionra chrommel ar éireann, bhí an ghailibh agus an muintir faoi léigear a feadh 9,000 faoin generál ba chrúálaí a bhí ag arm chrommel Charles Coote. Tréis dá an chathair a chur faoi smacht sa bhliain 1652, bhain na trúpaí leas as an ard Aglas mar stábla agad capel. Slíabá sin chun díomheasa léirú ar an gcathair agus drochmhí sneach a chur ar ghuine. Cuireadh na céatadíomh go dtí réigiún mhuir charib in an naoir agus níor ileadar riamh ar an maile. Ba Coote a chéad chléig chathair na drabh ar ghailibh chun na ceannathe a bhaslú, beag an dóibh a gcuid sealúchas a thuairt sósta. Chur sé altacht ar gur ghlacadar leis an ainm sin agus gur chléadar leis mar chórtha bróid. I mythosolaíocht na hÉireann tá rún dréachta a buint leis na beanna beola a barc náisiúnta chun na mara gailibh. Omarí agus beanna gríon clochíte a grá crú capel iad na beanna beola. Tá gríon sean scéalta den bheann is irde, mar ionad cónathe bheola, rí agus sióg, cléag I gathe agus díbríoch fé halabhé. Deirtar gur chléiclik sin is sléite ina lomáin chreagacha, skip sé an féir a bhíortha in sin chun a bhólach de chathú. Tá dúrfá hín bhéir a bhaint, dom póch sé ina chloch. Fé bhun na meán ar na fánáin ó Jas, tá díaltas mar chuid den vitas a bhainin le loch chuire an chláir. Sa scéalúd chur an ceannaire cruálacht an na flahartaigh creachadóirí go dtí sráidbhaile a bhí náideach leis. Spáráil na creachadóirí an drám a lorg tarman sa sépéal. Thug an flahartach dúthláán na creachadóirí, nuair a bhfuil sé leo cos srutha a bhí a réitrí ailt gáin. Bhóidig an ceannaire go sléochtach sé a naide ar an altóir, agus dír sé ar dhia munaníonach sé sin é a bhá. Dairig tuile in níos, bág na creachadóirí go léir agus ní raibh fáca ina níag ach loch. Frámathe ag corán mair go na meán atá an clochán, tríomhmhaile chun na mara. Déanann an dalamh chré comóra ar achtra mhór is stair na heitileoireachta. An chéad eitilt gan stop trasna an Atlantic. Agus tá níos móna an chéad eitilt a buint leis an aistear dain séireach úd. Rún a bhí a iompar ag beirt eitileoirí breis is 100 bliain á hin. I mí an bheitheh naidéag an naidéag, Dog John Alcock agus Arthur Brown St. John's. Talamh an éis, a vicars vimi ón géad chogad damda. Ba bhí rúilte gur tháinig ar sláán. Ar feadh 6 uair a chloig déag, haistil siad breis is 3,000 kiloméadar, roite ag flitnachta is sneachta, gan ar a gummas conversádaí anamh nuair a chlis an radio ortha,
Bhíidir tamil cho garsin den agéan gur bhlaisidir salan ar a meola ón na tanta fuair. Bhí galibh bheith ceol nuair a thuling iadar in nera hir hawl. Bheasidir gur gort mín réige bhí rúmpa, agus sé bhí ann ná pórtach dhearg imligi. Cé gur tharla imhóla agus gur leathún cálag an Teteláin, is dócha gur thábháil an talamh bhog a meatha. Breis is 100 bliain in a dhéisin, tá dalamh dete Eteláin a brathnú anuas ar an áitir Landáil in 100 Eteláin trasatlantach. Clochar carn na Etelóirí cróga thug an álaí. Seasan carn bán taobh leis an áitir thuirling siad. Lámh leis tá bun siomh an stáisiún radio Marconi a oscailíodh 12 bliain roimhe sin. Is an seo an chéad seirbhís telegraph radio trasatlantach a chraibh scaoil na Etelóirí an scéal go rud ar tagtha. Sularrág sé talamh an éisc, ghlach John Alcock le mála beag bán ón Máistear Puisteáin ina raibh 107 litir, an chéad airfost trasatlantach riamh. Áin heas an tléamh a bhór, bhí anéalamh trá ar an sráidbhaile tréice seo mar ionad feirmeoireachta ar acail. In sin an suíomh dearóil rún a bhainne le haimsear an drochaíl in éireann. Meastar gur san 8 haois déag a lonaíodh an sléamh mór. Feirmeoirí buaile a b'amuinte na háite an uairsin, agus cónaíartha a maháin bhuaile agsúla a gahabh an taurig agus an hírig, chun féireach ma a chur ar fáil dá mólacht ó cheann ceann na bliana. Seasan 100 tachín scrista ar gáthéamh an bhealaigh ársa seo, iad go léir nach mór alínathe thuaig heas. Tógadh le clocha gan bhuirtéalaíad, agus éon seomra a bháin an 8 teach a bhí mar chiistin, seomra sí, seomra lapa agus stábla. Bhí fáinán ó stairimecha an Atlantaigh, agus bhí saol bra ag muintear an tléamh mhór a garbh an taurig. Leat na gcuirtmór hímpel suas fáinán an tléamh, agus rainn muintear an bhaile atra iad. Is cuirig ar an íreacha ann, agus ar feistí beag a talún in aice na dachíní, bhíoh bara ag gach teilech. Tháinig deire toban leis an tradiisiún sin sna 18 le tús an chorta mhór. Féin líon 18 bhí muintear an bhaile a fáil bháis den ocras, bóilte go duna ag ardú ar an gíos agus talamh neamhthir thuail. Béigim de annacha daoine dul ar imirice, agus tréigeh an sléamh mór. Tréis 107 bliain de ghé is báisteach, tan chud is móda na tachíní tréis titimas a chéile. Cuoine ó fásach ar an drochail agus ar bhanú na tíre a leanaí. Ar an taobh hir dacail tá ailte chrócháin. Atá 3 erid níos irde ná ailte an bmhothair. Siad na hailte mara is irde in éireann iad. Tá an bhun chairg náis an seo breis 1.7 billiún bliain d'aois, an seanchlochas ársa in éireann. Leabathe faoi scáil chrócháin, gan taachtarthe ach de hiúil na gos nó amád, tá trá an amaig ar ceann na ráirgus drámata ar acail.
is trábhis déireachí agus más duine pisóga chu garagaití a hachant. Teantathe ag ailte géire ríthéamh, féchan an tanach amach chuan an óid dibh. An giadáhach cheapfa nach raibh trá bith an gladach seo. Ach le lag trá nach tar rún, limistéir de ganibh lia an taobh hir. Tá an áid seo chóthíar hólta, ní na húna gúil an bélidas brach le tagartí dorachada. Tá scéal a bháinú nach chuann síos grám cailíní a bhí a caithfh na híthe i maithán buaile. Dú siagad nuair a chá nach gróma éigent an madra sa bhalachartha. Túr báis se achtar an sóir sin a mélidas na héireann. Pe go an ngéileann tóda na scéalta sin nó nach ngéileann, tá dríocht nach beag a bhain leis an gcuid is ársa seo d'éireann. Buin an rún ó fásach le mór hall a mo chlóin a gún dé bhuió. Ceapan bhíon áirithe gur áid bhalathe é. George Moore, Pier de Moore fianna a dhéana hefris sa Spáin a thógan táras idir 1792 agus 1796. An seo cos le cara a bhí an táras aige, a dtír dá hefris agus dá stádas, agus bheartaigh sé cónaí ann agus é ar scor. Dir an tanach é seáfach, Raunig mór onad dá áras san áit ar dún bharíag drithlú ard 3 rí chonacht sa bblion ceiricíad AD. Lean mór leis an aber thógála beag beann ar fiseogacht. Sa bblion 1923 a lár chogan na garad, fíoríog malacht drithlú. Bhí mórthall ar ceann de na gáchiad teach mór a dúnsaigh na fórsaí frithchonartha, chuireadh pléascáin ann agus dóg amach é. Leitug leabhar agus pápéir thar luachmhara, ina measc cóid blámh scríofa danála na Geiremáis trí san ionsaí. In áit buile a thuirtar san na saoirse, bhí teach síontartha scrista ar le fíor hir thrá háire. Sa bhliain 1798 nuair a tháinig an Generál Francach Humbert a dír a Gilala, agus nuair a ghabh sé Caisleán a Bharraig in Éireann a dála, ba é mac George Moore John a insealahíoh mar chéad uachtarán ar phoblacht chonacht. Nuair a da ghabh na Britannig an phoblacht nua, agus nuair a cuireadh na ceannairí chun báis, spáráladh John treis dá athair idir gháile dhéanamh ar a hon, ach cailige i gúnsí mistéiricha agus éirithlí go Portláirge le cur amach go dtí na cólíneachtaí America. Cabadal ragóideach a stair strachailt na héireann chun saoirse, agus na róthairí frithchonartha dáil ar chúlra an tíomhór áirithe sin. Cheapfágur ar déanamh Caisleáin atá an struchtúr beag ar shrá is slíge chas, ach ní há. Céad caige bliain ó hin, bé seo an chúis a raibh rá ar an áit seo, agus marin an éireacht sin sláán go dtí an lániuh. Áit bhreach an snábhíanamh se an sráid bhaile cos cósta inis crán, ach ní hirann na gustaí gaotha ón Atlanta chuig de gachéine. Siar an ochtaí caiige, smaoinnig muintir orms, teilech sever dúnéirí talún, ar phlean chun an trasóireacht áitiúil a sprága. Ar na cairigecha seo os ciún na trá, thógadar na folcadáin feile. Diathach cuairtóirí suanas a ghlachan seo go príomháideach, i dobáin a bhí líonta le famine ó bháin. Plan sin clí, ach plan cliste a bheith é.
an onad trá fashionta den is crown in Aimshire, Victoria. Díl sime an písa alína seo, a granag a ngáineh chrán is slihidí is sligach. Ní hándá níos mó, agus sin an rún a bhaine lena chócht crochaach, níor capacha chun go marthach sé. I'm an environmental artist. I work on the sand, creating giant pictures. Nature, for me, is my inspiration. The earth, the sand, the sky, the air, the tide, the water, the sea. So the technique that we'd use for making a piece of sand art, my friend Joe Lonergan would always be with me on these kind of commissions like this. A lot of the layouts are worked out in the days beforehand, of the sketching on paper and stuff like this. I do the outline with a stick, my magic stick as I call it, and Joe follows me with literally a garden rake, and we outline the shape. As I travel around different beaches making art around Ireland, even the UK and as far as Texas, to be honest, I like to connect with a kind of sense of place of each place that I've come to. The real poignancy of our drawing today is this Frida beach here in County Sligo. 3 ships of the Spanish Armada sank here and over 1,000 men perished, literally just a couple of hundred metres off of the shore here. So my inspiration for today was really to pay a personal tribute to those people that came and lost their lives here during that terrible, terrible time. They spent 4 days out at sea, and on the 5th day the storm worsened. Most of them drowned, and when I was 12 years old I nearly drowned, and that's why, to be honest, bubbles appear in my work. So for me it's the connection between the sea and the land in terms of the voyage that those people made. Nearly all of them died either in the sea or the English soldiers were waiting for them here. So it's kind of like a personal tribute without making too big of a song and dance about it, in terms of just showing a little bit of respect and tribute to that tragedy. Mas tebi féine, tá an dara seo lán de bhrí. Raig sé an éag gan cúplúir chlig. Mar bhacala I do las, ní buan dá nádúr, agus is an nádúr a éile sé ball. Go dtí go scriosadh an tíre fada, níl rairc omláin agin héir a lína cheáin a chun éir. Tá éireacht nach me fé súlé ag an áras nua chlasaiceach seo. How lófá privléid angla éireannach leis an áid seo cinnte, ach is as an áid seo a tháinig duine de mhór rebeliúnathe poblachta na tíre. Glóas na hogtaíoch trocadaí a thóg an ceathrú barnéad ligigh Robert Gore Booth, Lissadell House. Chur Gore Booth an roig ar a chud tonóntaí ocracha, agus chur sé brúartha an bád bán a thógáil, I dros gomach rairc níos fearige ar a halamh ón áras nua. An chúis nach saolítar Lissadell le duine den na tíornaí talún be bheasa a measc na haicme sin, ná an éireacht a bhag gar iníon leis, Constance, ina díag. Óige íbhain a chaisí féin agus is siblíní an seo, a mar cíochtas a chahabh picnic ar an trá, cuairtáthirt ar a gomininic ag caradh ón an óige, William Butler Yeats. The light of the evening, Lissadell, great windows open to the south, 2 girls in silk kimonos, both beautiful, one a gazelle. Ach níor féileán díomhaoine Constance. Chuir sí in aig rialach na sochaí, agus chláraigh le scoil Lína Slade a London. Ina dhéisin fós sí drámadór Pólanach, an cunta Casimir Dunin Markovich a Boris. Bheach an chuntais Markovich ina duine mór le rá a ggheorcail Lína agus litirthe bhlá clia. Agus í tumanta de cheart fótála de bhaná agus den náisiúnachas. Chlach sí páirt lárnach an éirí amach 1960, Ghair na Britannic chun báisí, spárála ón más an sinní
agus chuir go brísúnaí. Lean an cailín úd ó Lissadell a treidir san na poblachta go dtí gur cailagaí sa bhliain 1927. Is mar seo a chóinnig W.B. Yeats ar féin agus ar a drifúr Eva. Mixed pictures of the mind. Recall that table and the talk of youth. 2 girls in silk kimonos, both beautiful, one a gazelle. Sarah Hoig ó Lissadell atá an céide iontach sin bí na Gholban. Ardán olmhór éalchluthe a granach as airrochanna a bhí a cúlú le lín na hairíse deirenaí. Is an seo a héach an laach mór fin macúl ag Selig. Tá rún tochtfar sa taobh ó Hoig den sliamh. Cabidal de scéal grá tragóideach atá greanta sa chloch féin. Gán scéalta faoi leanáin tragóideach siar go dtí tús ré na mythas. An bhfuil scéal níos brónaí an ná tóireacht dhiarmada agus gráine. Fionn McCool, he wanted a wife, and it was suggested that the right woman for him would be Grania. By all accounts, Grania was just the most beautiful woman in the whole of Ireland, and she agreed to marry him before meeting him. And unfortunately, the day that he arrived for the engagement party, she realised that this man is older than my father. Here's this haggard old warrior that his heyday is well behind him. And at the engagement party, she's looking around at the other warriors and spots Diarmid. Grania was the type of woman that if she wanted something, she made sure that she got it. So she passed around a potion to all of the other guests in attendance to make them fall asleep. And she proposed to Diarmid that they should run away together. And while he was hesitant to begin with, she decided to place a bond on him where he would fall madly in love with her. And they ran away together. Feadh sé bliana dhéag in dhéag sin, hiúil na leanáin siris siar ar fud na héireann. Fionn agus na fianna sa tóireartha. Dan siad a maháin is sa blóiseanna ar a leáin hréice. A stoppa ar feadhíthe is a bogar aigeríis. Ag éalú ó díaltas in. Tréistóibh tuthe ar fud na héireann go léir. Is ar aise mín Gholban a bhí siad arís go bhfuair siad fosca ann na blóis. And when you see the cave itself, it's up high, it's quite a climb to get there, it's an incredible view from inside this cave. And you can just imagine that the nights that they spent there, they must have felt such safety, such sanctuary and protection from those rocks around them. Tréistóibh a bheith sa tóireartha ar feadh sé bliana dhéag, bhí Fionn curtha agus lig sé don na leanáin sacrú síos a mín Gholban. Tréis a tíl, bé an léacha bear a bhí ag Fionn trá. Ach níadach sé maithúnas an mláán a thuirta as gráine a sciobóhaig. Lámháin hí tarc alta a heilig ag Diarmid, ach díreach agus é ar tí é bharú, dúmpaigh an tarcair agus strach amach a ionathair. Bhí Fionn agus na fianna i Selig in aice láimhe. And when they came across Diarmid on his deathbed, all of the other warriors told Fionn, come on, you've got to save Diarmid. Think of all the wonderful things before Grania came into play at all. Think of all the incredible things he did for you, all of the people that he killed, all of your enemies that he fought against. At least do this, save his life. And twice, Fionn McCool goes to a well, gathers up water in the palms of his hands, but as he's walking back to Diarmid, Grania comes into his mind, and that bitterness, that jealousy, makes him drip the water out from the palms of his hands. Fiúin seo
san áit a bhór na leanáin tarman seall, fi riag an taringreacht go gail fi Diarmaid héamh sléimhe, agus go bhfág fi gráine le féin, críomhriste agus ag iompar linmh. Go dtí an lá nuamh, tá mac alla na mutasólaíocht na Celtaí le clustáil ó bhíon Ghulban, agus príomhre na seannacha móra. Faoi scáil an tléimhe ina lí, tá duine de bhór i lí na héireann. Faoin bhód an seo in rim clíomh chun é ligigh atá William Butler Yeats, iarratas waig féin sa dáin dearnach waig under Ben Bulben. Under bare Ben Bulben's head, in Drumcliff churchyard Yeats is laid. An ancestor was rector there long years ago. A church stands near. Sular cailige sa bhliain 1939 in Monton in Eisgurt na Fraince. Dagan fille tróracha go gurfií an sinne de sache, agus go nastrófií an sin go ciún go sligacha nuair a bheadh sé darútaigh na nuachtáin. Fuair sé a ghaí nuair a bhris an darach thug a damda amach. An rud a hála ná gur dí eilecha sa bhliain 1926, agus cuireadh a gnábhlann chomónta in aice láimhe é. A chála meascán an sin a bhí ina ábhar a féaltais, ní raibh na húdaráis an cnábha an ile a ahent th chnábha eile ann. In Éire na Dála, d'éirigh le dochtúr foréinseach Francach an fópá a réiteach, agus chuir creatalach le chéile le curga sligach faoin tríghach. Déaltach go bhfuil írsmíide fós sa rank, ach bailach amháin nó bailach eile seasan na bríre atá greanta ar a leach uige ón dáin dearnach waig. Cast a cold eye on life, on death. Horsemen pass by. Tá rún a bhalach a gillarnach atá garda chiil é an nún an áil, rún an nochtach de fasnéirí Etaláin, agus iad a ddridim le Hereford Ghuire a bhór na bliana 2016. Agus iad a breathnú an nuas, cadachanachidar a cross cheiltach all bhór a fuirimíag as cadarsnacht dahanna na grán. Fearcuide agus alíontóir nach martha chun an raircha eiscint a chráige demlí an a ribhe sin. A dús an fithe héanú ís, chur cuiltóir áitúil Liam Emery tús le túnscadal mistéireach dá chud féin. Leróga sepánach a chur a measc na mór cínach ar chnoc an aiceile cí lé. Mar a bunan agus na giúisina mór hímpel, nach rion ó hé súr go sé súr, tá spínlach ag an leróg hapánach a dagan dá orga ortha sa bhór, sula ditan siad. Le líon don na leróga óga a bheit gabú sa chéad dem líana dá saoil, bud an dá céana iad na crin go léir. Ach faoi óir na bliana 2016, sal ar hit an spínlach an chiadúir, rah alíon halúnta óntach Liam Emery an crop a bhí an ándi. Ón éir, nachtach cross ol mhór. Farír caiileag Liam Emery sa bhliain 2010, agus ní acha sé riamh tora a héir. Lecht ná dúrtha glórmhar atá fáca ina dhéagaige, agus a bheith mar chuid de hírdreach ón an áil festa. Suite ar bhar an Ghrianáin agus raircuig ar Loch Súili agus Loch Fowl, tá circal líag mór haimseach atá lán de bhistéir. Is é seo Ghrianán eilig, agus ní sa struchtúr atá an rún a bhaine leis ach san áite seasan sé. Tá tú a brethnú ar an géim is dearnaí de a bhlóid chultúrtha thuhainseach. De réir an ála na Geramáis trí,
Saomh banathe a bhí sa Ghrianán a ghabhann siar 1700 bliain ribh Christ. Las mud na fadaí tá rompaí agus cléocha a bhain le dún cnic réamh starúil. Gan áras níl éon aspa mythos finscéalta na thaobh. Deir dína áirithe gur bíad tuatha déad annan a thóg an dún ordú ón nia an daighta. Deir dína eile go bhfuil faigh ina seoin na golah faoi, agus iad réig chun éirí agus selleh a gháil an sean ghabháilta sa co. Sa mbliain 1100 scris rí na mún an daingean mar díaltas únsaí a duine gur a bhaintear. Bhóidigh sé nach tógfaí go dó é. Ach bhí breabhlair, sna 1870 rinne grúpa de handálathe amatéiricha atógáil an dún le cloch áitiúil, bláanna den seandún in a measc. Íocón ón sean ré ghailech agus léas nua bathe tógadá in éon líag thiorcail foirife a bháin. A gabh na mblianta, tháinig maithe is mór uaisle go dtí an táras caiisiúnach seo, agus an chuid is mócha dáil rún doracha a bhaine leis an áid. Trá chuine na daoine is mó a raibh drochmheas ag an bobal Seasan Caisleán Gleann Bheatha a grílár farc náisiúnta Gleann Bheatha, 169 km de léifte creagacha agus coilearnach hóchas a charach in nón an gáil hir thuaig. An captain John George Adair a thógé, fear do bhana chun líise a dhéana hebhras sna Stát Aontaithe i clé le habhantraocht de dailte go nó a raibh áras faoi. Nuair a dilt sé éiring, cheannig sé limistéir airsinge de dhún an gáil. Thug sé féin agus a bhean Cornelia Wadsworth Ritchie faoi lóis de sellige agus a státach rathú a raichan óíocht le Balmoral, Tarman Bhanríon Victoria in Alban. Sa bhliain 1861 chun fiabhsa chur an raircha an dig cónathe bheitcha. Chahadéir ráchiad bahad is cethir tónta a machchas sa dithe sa cheanta ráitiúil. Díbert chuir a bheith a thugtar an achtra sin, nuair a scrisach na baháin chun nachmach na háitrihigh in an file ortha go dó. Bhí me lacht a chruála agus ní éirigh leis an té a raibh Black Jack Adair mar lasannam sása a bhaint as san na Stát a bhíige. Sa bhliain 1885 i teachta bhaile ó Vericádó, caiileach go tobanna. Is beag duine a bhí a cuine ina dhéag. 8 mbliana tréis bhás a bhain trí Cordelia 1921, bé an dara tí cónathe ag Olive in Harvard, Arthur Kingsley Porter. Ach ní raibh deire fós le malacht Black Jack Adair. Sa bhliain 1934, d'imig Porter gan tásc gan tuairisc agus é ina lóiste iascaireachta inisbó finne amach ó chósta chun an áil. Sa bhliain 1937, tháinig deire leis an malacht fáióig. Nuair a raibh milliúnaí Philadelphia sellh ar in na Stát. Henry Plumer McElhenney, pátrún na Nálín a chrinnig ceiliúráin le chéile sa Chaisleán ina measc Charlie Chaplin, Marilyn Monroe agus John Wayne. Sa bhliain 1975 díal McElhenney an ta Stát le heifig na nibrecha Paibli, agus ina dhéag sin bhrunn sé an Caisleán, na Gardini agus go leor eile náisiún na héireann. Seasan tach solis álainn níomhrach a méal lach súilí a dúisgirt chun an áil. Ní chun an bheatha a thártháil a bhaine, is lecht don na maribh é leis. Sa bhliain 1870 tréis hábhlíon dobar thógála, lasach an chéad solas a dach solis ánada lála Pádraig. Ní beathaí éirnecha a bhí á cheiliúra, ach caiilteanna sasanach á bhuairt chun cuine. Ihe steirime i 1980, bhí an HMS Saldanha
frigéad den chawlach riaga, treis carigacha a bhóla darga chiún ánaga, agus chuig a dalamh I má bhaile vic an stocha. Caiileh leis is gáciad caiile duine an captain san áirih. Bhí an cawlach riaga den tuairim nach dar lóchan tabiste an éair damach teach solasán a méal lochsúlaí. Agus is ar a mán sin a tógagé I gciún ánada. Duine de phríomh ingil tóirí sí bhéalta I linge George Halpin a dhearé, agus tá siag a gobar ar chostas nach beag de €2,500. Rábhlíonn in dhéag sin, lasach solas ciún ánada den chéad uair. Duineag ua ibriacha sa bhliain 1983, agus troiríonn an solas longa a gcónaí óna cairigecha úd a bharrig crú lán ráciad bliain ó hin. Chósta has chun an gáil, tá na heilte mara in rochtainna is iarda san óra. Bhuaileann neart na síne ina gcuine. Cheapfá gur a bhéad na tánta garbha a chnaí a naig. Ach tá rún ása ag slíomh liag. Is sinne í an irimeacht seo ar a dúchtar an slíomh lia ná an tatlantach féin. Sé chiad méadar os ciúna na géin, nach mór a gáirid níos iarda ná túl fel fáras. Ní hí an airige ag airfrochanna a cúlú in iag na hairí se deraní a ghran crop na nailte. Ón mór joig an cuairteoir raich fashion ar an Atlantach. Agus bhí ingiltóirí míleata na Breataine an an buntáiste a bhaint as an maul ó a húil seo. Ar cheann charigáin atá an struchtúr seo, agus tógad breis ceithre scóracha ar chósta na héireann tríost na Francaigh cúpla onra a dhéanamh ar éireann. Idir 8 agus a 4 agus 8 agus a 6 a tógagé, agus dearagé chun freastal ar thriú de chosaon farathóir a bheith ag faran ina scí. Ba bheith hí longateacht, hí cóthaí acu le bratacha códathe bate chun foláirh a thuirt de na túr eile. Ach fiú sular tógagé, bheith sé gan féin. Inig de Nelson an bua a áil ag Napoleon ag Trafalgar an 8 Ní bheadh bagart ann óna Francaigh a ceanna bhad. Ceithre bliain éana dhé sin, tréigh na túr cóthaí go léir, an ceann seo san áireamh. Is dair líomh liag, ní raibh saoil ebre an túr ach meambar. Is cuid den slíomh réan is ársa ar dain í an ail bhíteach seo. Is onan na fánáin grían clochíte seo agus cairigecha a fórachas a dalamh an éisc ar an taobh den Atlantach. Mar sin is cuid den chunar idirnáisiúnta Appalachiacha slíomh liag. Ráceab 1 milliún bliain ó hin, bheadh banús rúmba na nailte seo rás a léir. Bhí slíomh liag trá mar chuid de chnámh druma charigach na for ilchríche Pangea. Is sé an slíomh seo 4 bhunsrá na héireann, imeasc na rún go léir atá granta sa tíorchreach, níl rún níos sinne ná é.